Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Dhisembor 25 tarík, 2024. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t hono hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 e lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gora zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Rohingyar hókor tonzimor zimmadar ól ettefak óiye de hóbor. Arkanor Rohingya musolman ól bout lamba thaim dóri zulumor cikar boni aiyér. Hás gorí yíantu 27 bosór lóti Rohingyar uore zulumor hód bari geilgói. Zeilla niki 2017 salor mazé Bormar Mogor zulum bordac gorí nofari Bangladecor mazé dóibollai mojbur boni zagói foijjé. Añárar Rohingya tonzim ól ekkattá no asíl de hótallai, ettefakot no asíl de hótallai añára Mog bagilloi mukabela lot gorí nofari. Ehónor thaim ibár mazé añára Rohingyar tonzim ólor bútottu hókor tonzim ettefakot aiccé de hotá yían Rohingyallai becá-becí kúcir hóbor. Zodi e ettefak yían zodi thíke rakí farile Rohingyar sámmor hálot bála óibar andicá gora zar. Ehónor thaimor mazé Rohingyar tonzim ól ekkattá óiye de héçe bútore RSO, ARA, ARSA, Islami Mahaz, e tonzim unor zimmadar óle bekkúlun ettefak óiye buli hoi koumor sámmoddí wada goijjé. Ehón hotá óilde tonzimor zimmadar óle na ettefak óiye de híyan zahér goijjé. Hár uggúa tonzimor mazé zetukkún manúic asé, yá bekkúlunottuno ekkattá ói zagói foribó, ettefak ói zagói foribó. Ek bái ar ek báiyalloi maramari, ek bái ar ek báiyalloi duccona ducconi goráni, fósad goráni, maa bóindor izzotor uore hát dhalani, maa bóin ólore behúrmoti gorá, iín bekkín añárattún ettefakor sáte rukí diya foribó. Ek báiyor musibotor hálotor mazé arek báiyottú sámma foribó. Bekkúlunottu ettefakor sáte fikír wagera gora foribó. Añára bekkúnor fikír zodi ek ódde óile Rohingya ólor woton wafesi hóde híyan joldittú joldi óibar ekkán andicá dahá zar. Allah taala e ettefak yían kiyamot foijjonto kaim rakók. Hár uggúa Rohingyar dilor mazé Allah taala sóhi buz dan gorók. Amin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.